الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирияб росдал жамагӀат, нилъеда киназдаго лъалеб жо буго, ислам бараб буго щуго жоялда. Гьеб щуябго цоялъул ккола закат кьей. Закат ккола исламалъул рукну, тӀадаб рукну. Цо-цо гӀадамазда ракӀалда кколеб буго закат кьей суннатаб жойин абун, гьанчи-гьанчиго бицине байбихьанила, цинги цо как бутугъуб закаталъул бицунеб мехалъ цо цӀияб жо бицунеб гӀадин букӀуна. Щайин абуни, нилъеца как бала къойда жаниб щуго нухалъ бала жив-жив бусурманчияс какалъул гӀемер бицуна, закаталъул гӀемер бицунаро. Закат цӀияб жо кколаро, закат буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀад гьабураб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижраги гьабун, кӀиабилеб соналъул началалда. Гьеб буго закат кьезе рукну, исламалъул рукну, тӀадаб жо. Гьелъие буго цинги Къуръаналъул аятги, аварагасул кьучӀаб хӀадисги, гьединго кинабниги гӀалимзабазул ижмагӀги. Аллагьу ТагӀалаяс Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Нужеца къойил щуяб какги бай, закатги кье. Бищун кӀвар, цин исламалъул рукнабазул буго гӀемерисеб бицараб Къуръаналда какалда хурхараб, гьелда хадуб хурхараб гӀемерисеб бицараб буго закаталъул. Какалда хадубго хурхинабун хъван букӀуна закаталъулги. Гьелдасан бичӀчӀула закаталда жаниб нилъер кӀвар бугеб масъала закат букӀин. Гьединго аварагасул кьучӀаб хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадис, жиндир тӀад рагӀи абизе гьечӀеб, рагӀизе кӀолареб, тӀад рагӀи абизе кӀолареб кьучӀаб хӀадис. «بني الإسلام على خمس», ислам буго щугуб жоялда бараб. «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», къойил щуяб шагьадат битӀиги, «وإقام الصلاة», къойил щуяб как байги, «وإيتاء الزكاة», лъабабилеб закат кьеги. «وصوم رمضان», Рамазан моцӀалъ кӀал ккойги, «وحج البيت», цин КагӀба рукъалде хӀал кӀварав чияс хӀеж гьабиги. Гьелъ закат абураб, закат инсанас жиндирго заман щварабго закат чияс бахъулеб бугонани, масала, лъеца тӀаде заман щварабго къойил щуяб как балеб гӀадинан. Щуябго как къойил балеб гӀадинан заманалда, инсанас тӀаде щварабго закатги заманалда кьолеб бугони, Аллагьас гьесул ризкъиялда, гьесул гӀумруялда баракат лъола. Щив чи вугони жиндир инса 2 процентги бащадаб боцӀудасан закат тӀалъараб боцӀудасан кьолев чи. Именно закат тӀалъараб боцӀи. Гьел Къуръаналда рехсарал микьалго категория синфазе кьолев чи, гьев чи ккола жинца жиндирго боцӀи бацӀцӀад гьабурав чи. Гьев чи ккола жинца жиндирго боцӀи чиярласа бацӀцӀад гьабурав чи. Гьанчи чиярласа абураб магӀна щибха кьолеб? Масала, дир бугони цо бизнес, дир бугони, масала, хӀайван боцӀи, дир боцӀуда хӀайван боцӀи бугони, масала, дица заман щваранго закатги кьолеб гьечӀонани, дун релълъуна гьагъав чиясул хӀакъ ккунчӀарав чи, гьасул боцӀи кьоларав чи. Масала, дица цо чиясухъа бахъанана, боцӀиги бахъана, гьабула буго бизнес. Яги кесенлъун чӀан чияр боцӀи бахъана дица. Гьев чияс нилъеца щибин абулеб? Гьев чиясул боцӀуда щиб баракат лъолеб? Гьесул цинги гӀумруялда щиб баракат лъолеб чияр боцӀиги бахъун бизнес гьабулев чиясда? Гьединабго мисал букӀуна нилъеца гьагъаб заман щвараб мехалъ закатги кьечӀогун, нилъеца гьагъаб закат кьечӀогун гьагъаб боцӀи хӀалтӀизабула бугони. Гьагъаб боцӀи ккола Аллагьас Къуръаналда рехсарал микьаго синфазул, гьагъазул доля, гьагъазул бутӀа буго гъоб. Гъозул бутӀаги ккун хӀалтӀул ругел чагӀи ккола нилъ. Гьелъ нилъее гьелдаса щибниги баракат букӀунаро. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الجنة دار الأسخياء», алжан бугила сахаватал гӀадамазул рукъ. «والذي نفسي بيده», Аллагь, цинги авараг гьедулего Аллагьасул цӀаралдалъун, «لا يدخل الجنة بخيل», алжаналъуве жаниве лъугьунарила бахилав чи. Нилъеца хал гьабе, Аллагьас тӀад лъураб фаризаяб закат рукну тӀубачӀеб мехалъ, гьев чиясда бахилагун щибха абилеб? Аллагьас кьун буго боцӀи. Аллагьас кьураб боцӀиласан 2 процентги бащадабги къватӀибе кьезе кӀоларев чиясда бахилагун нилъеца щиб абилеб? Гьев аварагасул кьучӀаб хӀадис буго, алжаналъуве лъугьунаро бахилав чи. Гьединго закат бакӀарияласан бугеб хӀикмат щибин абуни, закат кьеяласан бугеб хӀикмат. Гьеб буго диналъул вацазул ракӀ буххизаби. Вуго факъирав, мискинав чи вуго рокъов, дуца вачӀана гъосул тӀубана хӀажат. Кутакал хӀажатлъи ккун букӀана, щвана гъосие боцӀи, кутакал вухилари. Диналъул вацазе кумек гьабиги. وتعاونوا على البر والتقوى. Нилъеда Аллагьу ТагӀалас абуна росуцае кумек гьабин абун. Гьединго закат кьеласан кьолеб къагӀида, исламалъул гьабулеб къагӀида буго. Масалалъе, вугони цо факъирав чи, мискинав чи, амма кодоб махщел камурав чи вукӀунаро. Амма гъосие жинда рекъараб хӀалтӀуда рекъар хӀалтӀи щоларогун вукӀуна гъов. Нилъеца валагьула шаргӀалда рекъон факъиравги мискинавги чи. Гьанже гьикъула, щай дуца хъизан хьихьизе боцӀи гьабула гьечӀеб? Гьанже гъос абула, жив вуго гьадинаб пуланаб бахча-хуралъул чи, жинде гьечӀо возможность, бахчаги гьечӀо, хурги гьечӀо, гьечӀо жиндер санагӀалъи гьабизе. Гьеб мехалда гъосие закаталдасан гъосда гьабизе кӀолегӀансе ракьги бичун босула, гъосие маса къварагӀунеб бел къварагӀун батани, мати къварагӀун батаниги, гъолда рекъараб къварагӀараб инструмент гьикьула гъосухъе. Ма, закаталдасан босиги босана, дальше хӀалтӀе, дальше гьалалъул хъизан хьихьи. КӀиабилев вукӀине, масалалъе, вукӀине бегьула, машиналъул шофер вукӀине бегьула. ГьечӀо гъосие хӀалтӀи. Закаталдасан гъосие кьола, гъосда рекъараб машинги босун, ма, машинаги гьалда рекъон, хӀалтӀизеги хӀалтӀе, гьалда рекъон дуца хъизан хьихьи. Яги букӀине бегьула, цо чи вукӀун бегьула даран-базар гьабизе кӀолев. Нилъеца гъосие даран-базар гьабизе гӀураб боцӀиги кьола, гьалдалъун дур боцӀи дуца развиватьги гьабе, гьалдалъун дуца агьлу хъизанги хьихьи. Гьабулеб къагӀида гьеб буго. Амма гьаб кинабниги жо нилъеда гьабун бажаруларо, нилъеца кинабниги закаталъул боцӀи цо бакӀал бакӀаризе бакӀарун кьун гурони. Масала, жив чияс, масала, цояс щуго кьуна, цояс лъабго кьуна, цояс кӀиго кьуна, гӀумру закат босулев вукӀун гъов. Факъирлъи, мискинлъи абураб сифат гъосул тӀаса унаро. Гьаб моцӀалъ щол дие щуго, тӀаси моцӀалъ щол дие лъабазагур, тӀаси моцӀалъ щол дие щуазагур, жиб-жиб моцӀа закат босула, босула, босула вукӀун дун, гӀумру факъирлъунги вукӀуна. Щай дие цӀи хӀалтӀи щолеб гьечӀо. Гьелъ закаталъул гьабулеб къагӀида буго. Имамас росулъ цо бакӀалъ бакӀаризеги бакӀарун, балагьула гъол факъирзаби, мискинзаби. Дур щиб махщел буго, вас? Дица духъе, масалалъе, ладагӀанси гӀарац кьунани, 100, 200, 300, например. Гьалдалъун дуда щиб хӀалтӀи гьабизе кӀолеб? Кьола гъосул къос абуцинги бахъула проект. Гьалдалъун дица, масалалъе, цо гьитӀинаб тукенги рагьун бизнес гьабула, яги цо машинаги босун ресала хьвадула. Гъос гьабулеб къагӀида гъодинаб букӀуна гъолъул. Гьелъ нилъеца гьабизе ккан, нилъеца кинабниги жо цойда гьабизе ккола. Цойда гьабичӀони, нилъ гӀумруялъ закат кьола-кьолаги рукӀун, тӀаса факъирлъи, мискинлъи арав чиги вукӀунаро. Гьелъ аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Тасаддакъу», нужеца кьейила садакъа. Садакъа абураб магӀна ккола закат абураб жо. Нуца бокьараб гӀарабас эха садакъайин, сазу абулаго, закатин абулаго. Нилъер садакъа абураб жо нилъер гьоркьоб тӀибитӀун буго цо киридахъ кьолеб жо. Садакъа ккола, суннатабги букӀуна, тӀадабги букӀуна. ТӀадаб садакъа ккола закат. «Тасаддакъу», нужеца кьейила закат. «Фаиннагьу яъти гӀалайкум заманун». Нужее бачӀинила цо замана, бачӀине бугила замана. «Ямши ражулу бисадакъатигьи». Инсан кодоб закатги ккун хьвадизе вугила, закат кьезе бакӀ балагьун. «Фала яжиду ман якъбалугьа». Гьесда закат къабул гьабизе бегьулев гьединав чи ватизе гьезие гьечӀила. «Ва якъулу ражул», дов чияс абизе бугила асде: «Лав жиъта бигьа бил амси», мун нагагьлъун сон вачӀун вукӀарав анани гьеб закатги босун, «ла къабилтугьа», дица гьеб къабул гьабизе букӀанила. «Фа аммал явм», жакъайин абунани, «фала хӀажата ли бигьа», дие гьелдалъун хӀажат гьечӀила. Сон кьуна цое закат, дир хӀажатги тӀубана, дун закаталъ хӀажатаб гьечӀо. Гьедина заман бачӀине бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин заман бачӀараб мехалъ нилъеца щиб гьабизе кколеб цинги? Жив-жив рокъов лъугьине ккола, ле, закат босе, ле, дур закат щолищ? Нилъеца тӀалаб гьабизе тӀадаб буго нилъеда гъоб. Нилъ жив-жив рокъов рекеризе ругила гъодина гӀадамал ралагьун. ГьечӀо росулъ. Ине ккола дальше, Буйнакск, Махачкала, дальше уже нилъеца Россия сорунги доб закат кьезе чи валайзе ккола уже. АлхӀамдулиллагь, жакъа къоялда жан нилъеда гьоркьор руго закат щолел гӀадамал. Нилъеца рецц гьабизе ккола гъодинал гӀадамал ратиялъун, Аллагьас нилъее тӀад лъураб хӀакъ нилъер тӀаса ккезабулго гъолъ. Нилъеца гъосие закат кьураб мехалъ нилъ чӀухӀизеги бегьуларо, как будто нилъеца нилъер имущество гъосие кьола бугеб гӀадинан. Гьеб имущество нилъер кколаро. Гьедин ракӀалде ккейги гьебги мекъса буго. Гьеб буго Аллагьу ТагӀалаяс гъосие кьураб имущество нилъги гьоркьоре ккун. Аллагьас нилъ гьарун сабаблъун гъосухъа гъоб имущество кьезе. Гьединго гьеб закат кьеял жан ругел адабалдасанги ккола тӀоцебесеб кьолеб мехалъ закат ракӀ разиго кьей. Вохун, ракӀ-ракӀалъ кьела закат. Рехъалъа бачун мехалъ бищун сахаб бачун, бищун, масала, тӀощел кьолеб бугони закаталъе тӀощел бищун лъикӀаб кьун, ракӀ разиго кьезе, лъикӀаб кьезе, гьеб хирияб буго. Амма тӀадаб гьечӀо. ТӀадаб буго гьоркьохъеб кьезе. Гьединго цинги Аллагьасе кӀиабилеб, Аллагьасе рецц гьабиги. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас дие кьуна гьале боцӀиги кьуна, закат бахъизе гӀураб боцӀиги кьуна. Гьалдалъун гьалеца Аллагьасе реццги гьабун, Аллагьас дие тӀад лъураб закат къватӀибеги кьолеб буго. ХӀисаб гьабе, цо динар, цо диргьам садакъаде къватӀибе, закаталъе къватӀибе кьей. Гьадаб мегӀер цӀураб месед садакъа кьезе хирияб буго. Бихьулищ гъосие щолеб бугеб даража закат кьезе щвеялдалъун. Гьединго хадусеб адабалдасан буго закат кьолеб мехалъ хириял моцӀалдаса кьезе. Бищун хириял моцӀалдасан ккола МухӀаррамги, Ражабги, ШагӀбанги, Рамаданги, ункъо моцӀ. Закат кьезе хириял моцӀ. Жакъа нилъер гьале тӀаде щун буго Ражаб моцӀ. Гьанже суал кьезе бегьула, жинца закат бахъизе заман щун гьечӀо, закат бахъизе бегьулищ? Бегьула, лъагӀалиса цебе закат кьезе бегьула. Масала, дур закат кьезе кколеб буго, масала, Шаввал, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижат, гьале хириял моцӀаги руго, жакъаго закат кьезе бегьула цебеккун ниятги гьабун. Гьанже суал кьезе бегьула, отчёт кин гьабилеб? Масалалъе, дида лъала, приблизительно дир Шаввал моцӀалда букӀине буго, масала, имущество миллионалъул къайи. Плюс-минус. Дица, масалалъе, жакъа къоялъ миллионалъа бахъизе ккола, тижара бугони 25 000 гъурущ. Хирия моцӀги буго, Ражаб моцӀги буго, закаталъе цебеккун ниятги гьабун кьуна 25 000 гъурущ. Гьанчида закат кьезе кколеб заман, ва жиндирго заман бачӀана Шаввал моцӀ. Например, гьанже Шаввал моцӀ гъос хӀисаб гьабула, жиндир бугебщинаб къайи хӀисаб гьабула, закат кигӀан кьезе кколеб. Батана, масала, цинги гъоба 2 миллионалъул къайи. Значит, гъос уже 25 кьун буго, кьезе хутӀун буго чан? 25. Нагагьлъун гъосул гъоба кьезе кколеб батана 20, 25 кьун буго, 20 кьун, кьезе кколеб букӀун буго 20. ХутӀараб 5000 гъосул садакъа гӀадин букӀинаха. Гьелъ закат кьолеб мехалъ тагӀжил, цебе бахъун заранее кьезеги хирияб буго. Щайин абунани, нилъеца закат нахъе бахъиялъул, нахъе бахъанагӀан, гьелда жан нилъее мунагь букӀуна. ГьитӀинаб мунагь гуреб. Гьалъул магӀна цо къоялъги дица закатги тӀалъараб боцӀи дихъа рокъоб танани закат кьечӀогун, гӀузруги гьечӀогун. ГӀузру, масалалъе, букӀине бегьула, боцӀи буго, рикӀкӀад буго, боцӀи кодобе щоло гьечӀо. Дунго чӀикӀав вуго, боцӀи дуба рикӀкӀадаб буго, доб дихъе кодобе щоло гьечӀо. Гьеб буго гӀузру. Гьедин нахъе бахъали мунагь букӀунаро. КӀиабилеб гӀузру букӀине рес буго, боцӀи кодоб буго, гъоб закат кьезе мустахӀикъав чи кодобе щоло гьечӀо. Гьеб мехалъ гӀузру букӀун, гьеб кӀиябго гӀузру хутӀизегӀан. Гьев чияс цо къоялъ закат нахъе бахъан, кьезе заман щвелалъ закат нахъе бахъанани, гьагъав чи гьагъалдалъун кӀудияб мунагьалъ кколев вукӀун. Щай гъов вуго чиярги боцӀиги ккун, гъолдасан бизнес гьабулев чи вуго гъов. Гьел жакъа нилъеца хал гьабураб мехалъ, нилъеда гьоркьор руго лъагӀел баралги руго, кӀиго лъагӀел баралги руго, моцӀалги руго, тӀасан заман ина ратула, гъолда жали качӀанлъи буго нилъер гӀадамаца гьабула. Гьел нилъее тӀасан къо инчӀого букӀине, къо ананиги кӀиго къо нилъее мунагь буго, чан къо аниги мунагь бугелъидал. Гьел нужеца заранеего закат кье. МухӀаррам моцӀалъ кье, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан моцӀалъ закат кьезе хирияб буго заман щвелалдего. Ще, тӀаде заман щвараб мехалъ, цо моцӀ, кӀиго моцӀ инчӀого букӀинего букӀунаро нилъер. Аллагьлъун нилъее мунагьалги тӀаде рачӀунел рукӀуна. Гьединго адабалдаса буго, Цинги закат кьолеб мехалъ, кьураб мехалъ гъосда гӀайиб бадибчӀвангутӀиги. Дуца закат кьураб мехалъ кутакалда вохула гъов, алхӀамдулиллагь, гьале кутакал хӀажатиги букӀана, закатги щвана. Дуца гъоб закат гъосда бадибчӀванани, дица гьале дица закат кьурав чи вугин мун абун, гъосда кьунгӀаги букӀинчӀебищ анищ ракӀ ккола гъосда. Гьеб бадиги чӀвазе бегьиларо. Гьединго закат кьеялъул ругел шурутӀал. ТӀоцебесеб буго бусурман чи вукӀин, кафурав чи вуго закат кьезе кколаро. АлхӀамдулиллагь, нилъеда тӀокӀ кинал бусурбаби руго. Гьан закат кьеларин чӀезе кканани, закат кьезе кколарев чи щив вугев? Гьев вуго кафурав чи. Бусурманав чиясе закат кьезе ккола. ГӀакъилав вукӀин, балугъав вукӀин, бихьинчи вукӀин тӀаде гьечӀо. ЧӀужугӀадан йигониги, бихьинчи вугонаниги, гьитӀинаб лъимер вугониги, жундуца ккурав чи вугониги, ахӀмакъ вугони, щив вугониги, закат кьезе ккола, гъосул закат кьезе ккола боцӀи батан. Масалалъ буго лъимер. ЛъагӀел бараб лъимер буго. Ирсалъ щвараб боцӀи буго гъоси. ЛъагӀел бараб лъимер. Гьанже лъагӀел бараб лъимер ислам суналъул хал гьабулеб? Эбел-инсулалъул. Эбел-инсуе, бусурманав эбел-инсуе гьабураб лъимер бугонани, лъимерги бусурманав букӀуна. Значит, лъимер бусурманав буго. Гьагъасул боцӀиялдасаги закат бахъизе ккола. Гьанже балугъав чиясул бусурманлъи хал гьабула гъосул жинив рагӀиялъул. Шагьадат битӀанищ, Аллагьасдаги аварагасда божулищ? Божул, значит, бусурман чи вуго. Аллагьасдаги аварагасдаги божулев чияс закат кьезе ккола. Амма гьитӀинав кӀудияв вукӀин шартӀ гьечӀо. Гьединго факъирав мискинав вукӀин шартӀ гьечӀо. Закат, масала, буго дир 30 хӀайван буго, закат кьезе кколеб. Дун вуго лъалъун вакъарав мискинав факъирав чи вуго, например. Буго 30 хӀайванги хьвадун гьадин вугев чи вуго дун, жибго дир рокъов сарагӀалъи гьечӀо факъирав мискинав чи вуго. Дицаги закат кьезе ккола. Дунго закат щолев чи вугонаниги, факъирав мискинав, дир боцӀи батани закат кьезе кколев, дицаги закат кьезе тӀадаб букӀун. КӀиабилеб хадусеб буго, гьагъа боцӀи букӀине ккола жиндирго милк. Чияхъа бахъараб боцӀиги босун, гъода закат кьезе кколаро. Гьанчида суал кьезе, долг босана дица, налъи босана. Закат кьезе кколищ? Дица гьаб жо долгалъе босани, например, гьаб гӀарац долгалъе босани, гьалъул хазяин вуго дун. Дица гъосие кьезе ккола кинаб имущество, гьабищ цоги батӀиябищ? Бокьараб кьезе бегьула. Гьагъос дихъе кьураб гӀарац, ма гьалаб гӀарац кьуна долгалъе, гьалъул бетӀергьанчи вахъана дун. Гьаласа закат бахъизе ккола дица. Гьанже дица гъосие кьезе ккола цоги гӀарац. Бокьани гьаб кье, бокьани цогидаб кье, гъоб дир зимматалда хутӀула. Нагагьлъун дихъе кьунани цо чияс миллион хӀалтӀизабизе, обороталъ хӀалтӀулев дихъе гъоб. Долгалъе кьуна, дицаги бахъизе ккола закат гьаб дихъ бугеб гӀарцудаса. Значит, гъосиеги бачӀине ккола миллион. Гъосул гӀарац бугелъул, киб буго гъосул гӀарац? Дихъ буго. Киб буго дихъ бугеб? Гьабищ, гьаб гуро, зимматал буго. Дица киса бахъун кьезе ккола гъосие гъоб. Гъосги бахъизе ккола гӀарцудаса закат. Гьединго хадусеб условие буго доб нисаб букӀине ккола. ХӀайван бугони хӀайваналъул 30, цинги дарамазар бугони дарамазаралъул минимальный къадар буго закат кьезе ккани, 240 000 гъурущ, около гьелде бахун букӀине ккола закат кьезе ккани. Цо гьитӀинаб бутӀкӀаги рагьун, цо дагьа-макъаб гурони гъоба къайи-матахӀ гъосул батичӀони, гъола закат бахъизе тӀадаб букӀунаро. Бахъизе ккани, 240 000 гъурущал щвезе ккола. Гьединго, فعلى من وجب عليه الزكاة, щив чи вугони закат тӀалъун, гьесда тӀадаб бугила закаталъул ахӀкамал лъазаризеги, закат кьезе кколел синфал лъазаризеги, лъие закат кьезе кколеб. Жакъа къой дица гъоб рокъой хьвадулеб мехалъ, цӀех-хех гьабулеб мехалъ батула, гӀемерисеца бихьинаса кьола закат бикьизе, эбелалъухъе, бабушкахъе, яцалъухъе, гӀагарлъиялъухъе кьолеб гӀадат буго. Бихьинаца гьабула, бикьизе руччабазухъ кьола. Гьанже гъоз гьабулеб мехалъ, батула зук список, нухда ватарасеги кьола гъол, тӀаде вачӀар гьоболасеги кьола гъол, гьагъаде бикьун букӀунлъул закат. Гъо мустахӀикъав чи вугищ, гьечӀищ гъоб хал гьабуларо. Гъо бесдалав вугила гъо. Гьанже гъо бесдалав ватани, гъо бесдалав, бечедавищ вуго, мискинавищ вуго, гъоб хал гьабуларо. Гьелъ абулеб буго, гьагъаб аснафал лъазабизе тӀадаб ругила. Нагагьлъун дуниялалдаги рукӀун дуца закат кьуна, амма мустахӀикъав чиясухъе закат ккечӀо. ثم يأتي القيامة، يوم القيامة، وهي ما زالت في ذمته. Амма гъосда тӀаса гъоб закат тӀаса ккун батуларила. Дуниялалда закат кьуна, мустахӀикъав чиясеги кьечӀо, гьанже Аллагьасда чӀараб мехалъ, закат кьунин вукӀуна гъов, амма кьун гъосда гъоб батуларо. Гьелъ нилъеца, диналъул вацал, мухӀканлъабизе ккола. Дица нилъ цебеккунги абун букӀана, диналъул вацал, цинги гьари бугин нужеда абун, боцӀи-закат кьезе кколел гӀадамал, нилъер гъоркь буго комната, рузман къоялъ рагьун букӀуна, пятница къадас бахъараб бакӀа макьачӀ ахӀизегӀан. Цоги къоялъ нужеца звонить гьабуни бокьа къо вачӀунеги вачӀуна, нужерго бугеб жо масъала цо бицине, беседа гьабизе рачӀин абун. РачӀана, цо-цо кӀиго чи вачӀана, амма гӀемерисел ранчӀоха. Гьелъ цинги нужерго боцӀи батанани, цоги гьарулеб буго, рачӀа аскӀуре, цӀех-рех гьабе, нохъа закат бахъуларо, босуларо, кьен абуларо, просто нужеда хӀукму бицун. Заман щван ракӀалде щвезеги гьабула, дол закат кьезе кколел гӀадамазул списокги нужехъе кьола. Нужеца бокьани кье закат, бокьани кьоге закат, гьеб нужер иш буго. Аллагьасда аскӀов чӀун нужеца кьела гъорлъ кьуниги кьечӀин жо. Амма нижеда тӀадаб буго нужехъе щвезаби нужеда бицин. Аллагьас киназда тавфикъ кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.